Namai tingchu ge anui devotion ge ’ngking sam ra hang rangai neibe sambam zene, Hera kehungbe ne nang kemaube lun gai ’nde lei kacheube lam ge rangai nei lei. Rom peruak 8 gu pedum 1 gene acheu rang lei. Chidaze chuna â Khrista Isua ge bamdime hang â tewka'ngkuibe ga de lei kacheu lei. Rasam, pemi hungbe, seu gai dime leine reige Hera ne hingnam mai ze tew'ntip gaibe peichang lau. Kemaube ne phui lu ze lung bam ra hangge Hera ne anui je lunei mak lei. Chibe ziegene anui gu hemui hanggene chai gai ra Jisu je lang gai bei de lei. Bible ne Ephesime peruak 1 gu pedum 7 gene 8 ge acheu rang ze, pa ka'nggiabe misongga bambe luigum ze, pe zai ge zene ripat kaibe, chi anui gu hedi ka'ngkabe kelunbe ze pa gene anui ngau lu de lei. Chi pa ne anui peireige peinîamba gaibe zeu, kacheu lei. Chigum ze Jisu ne nang gu hemui hî peirui kam gai ’nde lei kacheube ze aigene anui ngau lu de lei. Nang ne tew rabe, âne ’nnum ze pechu luai gap gai rabe runne de lei. ’Nnum gai gap rabe runne de lei. Jisu ne chai gaibe ziegene ’nsang makbe, mi dage ning kahereube, zai petun mak ze kechaibe gene anui tuak lu de lei. ’Nsang makbe ga de lei ne kane, ’nnum lume hangge. Pelama anui kemaube leine gu samrambe ze, Jisu ne perunne pe dage tuâ gai lu ze heling ge giachat kai ’ndi de lei. Jisu dagene samram gai ’ndibe luigum ze, chuna âne anui ’nnum lume dui hangge, anui peireige samram dai ra ga de lei. Nang chu ’nsang makbe kau hang riam gai dai ra du ga da. Pelama Jisu ze ’nsang makbe peu hangge, anui ziegene riam gai lu ze heling ge gia gai ’ndi daseu. Chidaze ’nsang makbe, kemaube, samrambe, kehingbe, ning kahereube gene anui duak lu ze, lun gai ’ndibe ringting tew gu lei zane namai heling ge giachat kaibe peu Jisu ze ’nnum gai ra runne de lei. ’Nnum gai lu lau, zai kemaube leine lun gai ’ndibe mina chang lu lau. Hera ne hingnam gaibe, tew'ntip gaibe peichang lau.